diaal, naath malɛ kɛn diaal. Ɛn tɛth ruac mi tɔt mi go̱o̱rä bä ruac jɔɔdɛ kɛ on the 16 today, cäŋ 16 kä pay 5. Kɛ tuk i̱ dan ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r. Kɛ kui̱ kɔn nɛnɛ tëëkɛ nɛy ti ŋuan rɛydan. Special kä ciɛ ŋuandan ciɛ Nyɛruɔp Dɛɛŋ. Nar kɛnɛ ɣöö nɛnɛ jɛ ni tëëkɛ kumɛ tëëkɛ kathɛt mi tɔt pay jɛ tëëkɛ mi both mi Garaŋ ruac thi̱n. Cɛ ni kɛ thuɔ̱k dɛ puc. Diɛw jɛ. Kä nɛy tëë kɔn tëë rɛy kä tëë latkɛ ŋäc kɛn kɛ very well ɛn ɣöö nɛnɛ. Kɛ nɛy da̱ŋ di kɛ ja̱a̱ŋ da̱ŋ di tëë kɔn tëë rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kä Itaŋ cäŋ ɛ däk kɛ Itaŋ kam Ga̱a̱c Tut kɛnɛ Garaŋ. Lot ɔ kui̱ kɛ lɔ̱ŋ. Kɔn mɛri rɛy thi̱n te nɛy kɛ commander da̱ŋ 12. Bol ki̱i̱t diɛw mɔ ram kɛl. Ɛn yɛnɛ Bol ki̱i̱t diɛw mɛ ram kɛl commander ti ca cɔl. Malɛ Cuɔl Kam mɛ ram kɛl commander ti ca cɔl. Ɛ jɛn kä gaat ti kɔn ti dɔɔr kä Nyany Tut plus kɔn Col plus Benson Kuany plus Jiwi. Ko̱r gat kä mɛ tuɔɔk mɛ. Mɛ la tukɛ tuɔɔk jɛ. Jɛn tëëkɛ dholan mi la cɔal ka yiër yaŋ dɔw. Ka yiër yaŋ dɔw mɛ ca jak ni kɛ bil pam. A gat ti tëë kɛ bil pam ɛn ɣöö jɛn bɛ ben kɛ bɛ na bɛ la duɔ̱ɔ̱r bɛ na bɛ kek bɛ na bɛ lat mi dan in lat kɛ kɛ bil pam. Ɛn ci jiɛɛn cɛ wä ni kä, cɛ wä ni Bor, cɛ wä rat piny, cɛ wä ni kä wec la cɔl Pibor. Pibor te wut mi la cɔl ma cuɔc tëë thi̱n jɛn ɛ käpɛ. Wec mɛ la cɔal Bor ɛ käp kɛ wi̱n kuany in Bolɛ. Ayot käp Nyuɔn Bany. Nathɛr käp Koŋ Nyuɔn. Kuec ram mëë danɛ käp Akobɔ. Ɛn jɛn kɛn wi̱i̱ tëë kɔn in thok duɔ̱p tɔrɔ. Kɛ 1982 ca wut mi la cɔal i̱ Nyiith Col, Nyiith Col jɛn ci jiɛn ci kac raar. Cɛ wä kä bil pam. Ca Nyiith ca wä duec. Wi̱n mi. Ɛ naath kɔn la cuali, kɛn gat a Nyany Tu wa jɛ ni ma bi wä cɛ thiac kɛ gat ɛ Tu mëë dan. Ma kuɔl moc kɛ gɔaŋ mɔ ni mi ciɛ wal ni mɛ. Ɣöö kɛn thilɛ kɛ nyuur mi gɔaa ca gat i̱ tin kɔn in bärɛ ci kɛn ka nyuur gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛ ba min tɛk kɛ kul liŋ. Mëë ca nyi̱i̱th kɛ ɣöö kɛn duac kɛ rɛw cul gua̱r walä kɛn gat i̱ tɛk bil pam. Mëë ca nyi̱i̱th mëë ca duec. Nyi̱i̱th lo̱c jɔk kɛ luny kä kɔn kä Nathɛr cɛ bɛ rat piny ɣɔn kä Khartoum. Mëë ci nyi̱i̱th cɛ kä Khartoum. Instead kä bɛ lar kumɛ mëë ca lat ɛ gat i̱ kä bil pam i̱ jiɛk ci nyi̱i̱th cɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa cɛ wä lat. What did Nyiith do? Ci Nyiith cɛ wä, cɛ gat i̱ cɛ kɛ wä thiath. Cɛ la dhol duel gɔrɔ. Cɛ wä jiöt kumɛ mi gɔaa cɛ bä raar an tämɛ cɛ mä cikɛ bä raar kɛ everything ŋɔak diaal mäni uniform. Cɛ gat i̱ kɔn ti ŋuan ti wä käc raar. Ba ilar ci wä nɛn tëë kɔn i̱ käc raar wut kɛl ɛ wut la cɔal i̱ Pagan Amum. Mɛ mi ruac kɔn kɛ ciöt mi. Dhol te den mɛ cɛ käc raar. Ci nyi ci gak cɛ käc raar. Ci dhol dee dan i̱ käc raar mɛ te kɛl kɛ nyi ci gak cɔal i̱ Lokur Nyaŋ cɛ käc raar. Nɛ tɔ̱ mɛ dan jäl kɛ kɛl kɛ da̱ŋ ruac kɛ da̱ŋ ruac gɔ̱rä kä nɔɔth thɔŋ ɛmɔ. Mëë cikɛ ben, ca kɛ ben jakä Tuac Biliw, Tuac Biliw cɛ ram mëë ca kuany kä information kä kɔ. Kɔ rɛy dee ko Anyany one, Anyany two support. Rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nathɛr. Tuac Biliw jɛ la naath naŋ mi tëë nɛy di käc raar män mëë bä Ga̱a̱c Tut bä kɛn cuɔl dɛ̈ɛ̈k kɛ kuɔl tɛm jɛ nɛy bikɛ bä naŋ raar. Yɔ cikɛ cop bä bur bee bä wä ŋɔk kui̱. And then bɛ luny wi̱c ba nɛy di kɔŋ ba nyɔk mi liep bä. Nyi̱i̱th mëë ci jiɛɛn mëë cɛ wä luny jɔk kɛ 90 kɛ jɛn 83 mëë cɛ wä luny dee wec jay ni kɔ. Kä Nathɛr. Nathɛr cakɔ maktab, Anyanya one cakɔ, Anyanya two cakɔ la̱thin tëëkɛ gua̱th warɛw. Maktab kɛl tëëkɛ Arab patin, maktab kɛl tëëkɛ kɔ, kɔn gat English patin. Maktab ëëdan ëë te English patin thi̱n ɛ ram kɛl mi la leader thi̱n kɔn ɛ Gatwec Puɔc Mar. Duŋ Arab patin wun mi te Tuac Biliw tëë thi̱n kɛnɛ da̱ŋ ruac kɛ gat kɔ̱kiɛn. Kuɛ ram ëë ku la diɔt diɛn. Ɛ jɛn ɛ te nɛy kɛ corresponding, te nɛy kɛ coordination kɛ ɣöö mi tëëkɛ nɛy ti käc raar kɛ ɣöö Nasir ŋäc kɔn ɛ jɛ la thok duɔ̱p. Mëë kun na lɛ käc raar kɛ ɣöö na käc tu. Kɔn kɛ Nyi̱i̱th Col. Nyi̱i̱th Col jɛn ɛ wut mi politician mi bi young politician mi gɔaa ŋäc thiath a gɔaa. Nyi̱i̱th Col ɛ dhol lɔɔk. Diɛw jɛ dɔŋ cɔalɛ Peter Nyi̱i̱th Col te bi yɛn ɛ ŋa̱c kä tämɛ jɛn ɛ ki UNMISS. Kɛ gua̱a̱th mi Nyi̱i̱th Col thi̱n la duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa la ja tuɔɔk ɛ bɛ la̱t. Inɔ. Täämɛ ka yiëë riaŋ dɔw cɛ lat mi gɔaa cɛ wä lat kui̱ buɔɔr wuni mi wä ni kä ŋa̱t ni mi cɛ gat cɛ kɛ lat concept bita A2. Mäni mi ci ŋot tet, mäni mi ci cɛ wä lɔcdiɛn in gat kɔn te tɛn thɔŋ. Ɛ jɛn bä ben mi wä ni mi bä. Gua̱a̱th ɔ mɛ ci ka yiër cɛ wä kä kɛ, cɛ wä lat kɛ. Ca wä kɛ lath nɔmɔ bi tuɔɔk. Kär bi nɛ ti ri nɛ lat thiaŋ kä gari ɣal lor jɔk wala lor jɔk. Te rit kel mi gɔaa mi lar thiaŋ. Ɛn wä kär bi nɛ mi thiaŋ cɛ thiaŋ kɛ kui̱ kɛ wä tëëkɛ duun mi go̱o̱r. Kär bi nɛ thiaŋ corrupt sometime. Ko cakɛ pen yio̱w ni kɛn gua̱th i̱ bar bar kɔn mëë wa dee kɛ gɛr. Jɛn. So kär bi ni nɛy tëë kɔn i̱ tek jɛ kɛɛl, thil dhol i̱ tɛt, thil dhol i̱ ja̱a̱n i̱ ŋuan i̱ tek jɛ kɛɛl. Ɛn diɛw dɔ̱k rɛk a diɔ̱k kɛɛl rɛw ni. Nɛy tëë te kɛɛl kär bi ni bo̱o̱r kɛ dhol i̱ nuɔɔri kɛn diaal. Dee wur yɔl mun ŋa̱t mi a pay nɛn in ta̱a̱ mɛ ca näk i̱ yap näk Malakal. Ram kɛl mɛ thin Ga̱a̱c Dua̱a̱c Bäny Ga̱a̱c ram kɛl. Ɛ jɛn Kɛk Yak ram kɛl. Kiɛ Taŋ ram kɛl. Te kɔn kɛ dhol ŋuan lɔŋ. Mëë cɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kurɛ ca tuɔɔk bo̱o̱r. Tɛɛrɛ kɔn dhol nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ ja̱a̱ŋ te rɛydiɛn. Kär bi ni ca moc kɛ buɔ̱t ca bär ni tëë dee ni. Ca kär bi ni ca naŋ raar ram ëëdan ëë ci lɔ duɔth ëë ku ko̱r lɔ tɛɛrɛ kiɛ Taŋ. Jɛ ram mi kun lɔ duɔth la kɔman, jɛ ram mi no̱o̱ŋ na, ɛ bi na no̱o̱ŋ ni kɛ bil pa. Ɛ jɛn ɛ bi lia̱a̱ kiɛ Taŋ lia̱a̱ piny jɛ kɛ kui̱ ɣöö mac tëë cɛ nööŋ. Tëë jäl kɛ gatdi, tëë jäl kɛ di cakɛ ben lath piny kɛ bil pa. Mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk, ca ko̱r mɛ ca tɛr Bo̱o̱r. Kä cɛ tuɔɔk kä Ayot kä Nyuɔn Bany. Cɛ ben tuɔɔk, cɛ tuɔɔk kä Riɛk Macuc dee wec kä Pibor. And then thuk dhɔaar wan mɛ kä Nasir kɛn ben tuɔɔk thin. Ci ben tuɔɔk ni ŋa̱t, ci ben kac ni ko̱ŋ raar, ka ko̱ŋ Nyuɔn cɛ ben kac raar pay ŋuan ni. Ram mi ba̱ny wi̱c yɛ yak can jɛ ni ci duɔth la cɛ wi̱c ci gar kek tu lam ni kac raar bä gar kek tu cɛ wi̱c bä. Ɛ jɛn ci duɔth ni yak can kɛnɛ thɔl dhɔl kɛ wut la cɔl i̱ bi cuk dol. Kɛ Nyuɔn kueth kɛ ɛn gua̱a̱th mɔ kä gat tëë ci duɔth dee wec tɔ. Ci wec cɛ rɔɔd rir mëë ci Gäräŋ mëë cɛ käc raar mëë gat lɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ ko̱r buɔɔr mëë ya jak jɛ lam ni. Cɛ ben i̱ gat lɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ macdɛ kɛ riecdɛ ci riecdɛ ben diw kä Wulaŋ. And then ci cɛ ben kɛ ciök kɛ kɛn ciekdɛ kɛ nɛy tëë jäl yɛ kɛɛl cikɛ ben wä dee wec kä Marɔl. Ɛ jɛn mëë cikɛ cop kä Marɔl kui̱ yiër kui̱ bunyni thɔŋ mi. Gäräŋ cɛ coordination mi gɔaa cɛ lat kɛ kɔk kɔn gat tëë kɔn nɛy te rɛɛ ko ŋäc kɛn ɛ ɣöö te nɛy tekɛ kɛ maktab mi lɛt kɛ kui̱diɛn. La Gäräŋ la naath jäkä tekɛ coordination special kä Nyi̱i̱th Col ëë ku la ram ëë ku la dec dɔaar. La wëë bɛ ŋɔak diaal bɛ kɛ malumat bɛ kɛ wä nööŋ mäni ɣöö direct däk te Nyi̱i̱th ëë lɛt dɛ lɔŋ. Kɛ go̱o̱r kɛ dee Nathir dee käp. Mëë cɛ ben nɛn Gäräŋ cɛ Marɔl cɛ jac. So cɛ nyi̱i̱th mɔc kɛ thok ko jɛn go̱o̱r ɣöö dee kɛ koc lo̱o̱ thia̱y. Cakɛ yio̱w ben dol kä Nathir ɛn gua̱nan kɔn dhol Nathir tëë kual cɔl student ni. Ca Gäräŋ ɛn ciekdɛ ca kök lo̱o̱ thia̱y. Lo̱o̱ thia̱y mɔ kɔcɛ kɛn gat kɔn tëë la koc. Let me say the Peter Dak Ruac ɛn ram kɛl ni mi ŋäc koc diɛw jɛ ram ëë kɔc lo̱o̱ thia̱y ŋäc jɛ. Dee a kɔn lar ciötdɛ mi cɛ bia jɛn puɔ̱nydɛ dak kɔc ɛmɔ. Cakɔ wä lɛl bi nek kä Nathir before kä nɔ kɔn jɛ cakɔ ca nɛy no̱ŋ bɛɛr kɛ bɛɛr ɛn sɛ SPLA kulɛ te nhial ɛ tɛmɛ puɔ̱ny. Ca mi tɔt mi rɛp rɛp ri ca bä kɔc bä ni kä Nathir ni gua̱ndan. Ɛnɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ tëë kɔn tëë ci tuɔɔk ala ɣöö tuk mac ɛ yuat kɛ mac. Ciɛ kɛ mi pay Gäräŋ ruac thi̱n ɛn täämɛ pa̱ny. Mi ɛ kamsa mi arba kɛn diaal kɛ dhol Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔmander kiɛn mani lath kir kiɛn. Cakɛ ben kac raar kɛ dhol duel gɔ̱rä kä Bentiu, cakɛ kac raar kä Pangak, cakɛ kac raar kä Nasir, cakɛ kac raar kä Akobo, nɛy kac raar kä mi la cɔl Malakal. Irut diaal ben te kä Jamus. Ca nɛy ben ŋi̱i̱c thi̱n ɛmɔ ni mëë ci wec ɛ ben da̱k. Cäŋɛ dan ɛ däk kɛ ɣöö bi wec da̱k, däk kɛ cäŋɛ 22 kä pay 8. Jɛn cäŋɛ yɔ̱a̱t kɛ mac, ɛ buny mëë yɔ̱a̱t kɛ Ga̱a̱c Tut mac. Cu Ga̱a̱c Tut cu ka̱c raar kä jek rɛy bä kɔn gaat diaal tëë kɔn tëë ci ka̱c raar ala ɣöö ci na duɔl. Ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ bi duɔɔr bi tuɔɔk. Ɛnɔ. Te di ca kulɛ wä lɛp, ca wä ca lar a Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ car ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ka lar. Ga̱a̱c Nyalɔr ɛn ɛ Ga̱a̱c Nyalɔr ɛn ɛ lɛt ɣöö Ga̱a̱c Nyalɔr ca jak ɛ ciek nɛɛrɛ. Ga̱a̱c Nyalɔr ɛ wer ji̱n no̱ŋ ni kɔn pi̱w. Ci Ga̱a̱c cɛ wä lo̱k kɛ ɣöö tëëkɛ kɔaŋ ba bi nhim. Amäni mëëdan ëë ci ratdädiɛn mi ca lɛ jak cɛ wä cɛ pi̱w nööŋ, mëë pi̱w nööŋ mëë ci man di̱t mëë ben dhim kɔaŋ. Cɛ liɛɛr in di̱t yel kä wi̱ni̱ni cɛ jɔm cɛ ka̱m dho̱l i̱ wä pi̱w nööŋ. Ci Ga̱a̱c kulɛ wä nɛnɛ, kä mi cɔal i̱ pɛl, pɔl thar in leny i̱ pɛl thuɔ̱k. Kɛ thok dup i̱ pɛl kä ci pɔl, kä ci thar pɔl. Thilɛ mi di jek ram ëëdan ëë pɔl thar mëë ci pi̱w nööŋ. Jɛ ram mi ca bi moc ni mi camɛ. Gat ëë ku thok lɛ pɛl ruac ɛ wän wän i̱ Ga̱a̱c Nyalɔr kɛ gat mi pɛl pɛl kä Nuɔ̱ɔ̱r, then cɛ thil mi jek mi ca kamɛ. Ɛ yɛn ɔ. Tää mi cɔal i̱ pɛl thuɔ̱k. Leny i̱ pɔl thar. Ɣän lar nɛmɛ kä bia liŋ ciɛ yɛn gaat in, gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, cär kɔn kɛ ciek, I mean, cär kɔn kɛ wut mɔ, mëë pɔl tharɛ, mëë ci jiɛɛn ɛ wä pi̱w nööŋ. Kä gaat kɔn la gaat cie nyɛ ruɔ̱p cä ta̱a̱diɛn. Pɛl thokdɛ mi cɔal i̱ Ga̱a̱c Nyalɔr. Wä kɔn la kɔn ŋa̱l jiɛc nhial kä duɔ̱ɔ̱r mi tëëk mi bëë la kɔn ɛ kuuk. Kɔn a go̱o̱r ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r dal kɛ ni̱n da̱ŋ wan. Banɛ ko̱r banɛ ŋuɔk. A jɛn ku la tuɔɔk kɛ ko̱r mɛ kä mär känh kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kui̱ kɛ ci kɔn a liŋ piny mëë ca aspect, mëë ca nyac wan mëë ya woc ti la jɔal lɛp tëëni. Kɛ 90, kɛ 84, I mean kɛ 74. Ci lɔc nath ci jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal mäni män. Kɛ woc ëë kual woc na kulɛ tekɛ tuaal yɛn ɣal liŋ la kat kɛ mäni mëë ci kɛ jiɛɛn in gaat tëë kɔn refugee tëë kɔn in luny ni kɛ Itɛŋ. Ca Itɛŋ ben nyɔk lip. Cɛ gua̱a̱th ɛmɛ naŋ kɛ cäŋ diɔ̱k kä pay diɔ̱k kä 1975. Ci kuac Lat Jɔɔr cɛ mac yɔt kɛ ni Bol Kuur kɛ Tabliɛ kɛ waad Lat Jɔɔr däman, Tabliɛ. Cikɛ mac yɔt kɛ gaat kɔn diaal ti nyin ŋuan. Mɛ kua gaat ti lat kɛ lat kɛ kɛn gaat ti kɔn ti ciɛ rɛt piny ca ti kua kɛm mi la cɔal i̱ bil pa̱a̱m ni ben yath piny kɛn. Kɛn gaat da̱ŋ ŋuan. Gaat ɣöökiɛn cikɛ jiɛɛn, cikɛ wä ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ, cikɛ wä kɛ Nasir. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ wä pɛl Jalap mi ca kɛ wä naŋ naŋ ani nikɛ Malakal ca kɛ wä näk kɛ mi la cɔal i̱ Rasas. Ca kɛ wä näk kɛ jɛn 75 dan. Ci gaat i̱ ben. Cɛ ŋäc jiäth ɛn gaat i̱ nath kuany Lat Jɔɔr jiäth ɛ te nɛy thok wath dhɔra kä mi la yɔl i̱ Bul Buɔl. Kä Tiɛɛr Go̱o̱l. Kɛ thiaŋ kɛ thaa 5 ni jɛn i̱ jiäth kɛ kɛ mäckiɛn. Cukɛ ret ni kɛ rɛy cieŋ da̱a̱ mät mëë cikɛ wä. Mät mëë cikɛ pa̱a̱th cikɛ wä cu duɔ̱ɔ̱p ɛ nɛy tëë kɔ̱kiɛn tëë kɔn cikɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p kuec mi. Mät mëë cikɛ wä rum kɛ mät lɛ kɛ rum cikɛ wä kɛ näk nathɛ. Ɛ jɛn kuec ci kɔn duɔ̱ɔ̱r liŋ piny canɛ ko̱r mɔ canɛ tuɔɔk mëë canɛ ben thi̱n ɛ gaat yikɛ tikɛ run diaal. Kä bil pa̱a̱m kiɛ kä Itɛŋ. Kɛ ɣöö kuan na lɛ wake up kulɛ tekɛ ciöt kɛ ɣöö ba kulɛ cɔl bunyɛ jɛn kɛ nyɛ gan kɛ ɣöö kɛn ŋot kɛ kuey kɛ mëëdan. Rɛwdɛ thilɛ kɛ mäc, mäckiɛn tëë ca ka̱m kɛ mäc ti tɔt. Wut ɛmɛ yal Peter Ŋuany mɛ ca ram kɛl kɛ kɛn gaat tëë kɔn in dɔ̱dɔɔr. Mɛ te nɛy kɛɛl te wec mɛ kä mɛ la cɔal i̱ Poland. Ɛ jɛn mɔ. Lun mɛ ca ben ka̱n, canɛ lat canɛ ka̱n. Ni kɛ rɔɔn mɔ thilɛ ram mi ci kɛ raar. kä Junub ni diaal canɛ ko̱o̱ri diaal canɛ kɛ ben tɛr. From 75 to 83. Kɛ how many years? Tëë ku kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri lɛ wake up kɛ yɛn jiac rɔ wurɛ nɛ wec ɛ jiɛɛk. Ci wec lɛ ŋot kɛ mi gɔaa ɛ yɛn a pɛl kɛ ni kɔn ŋot ɛ ci kɛn ɛ liŋ. Cäŋ i̱ wa nyɔk mi liŋ jɛ cua liŋ kɛ kui̱ kä ɣöö kɔn gaat naath mëë te kɔn pi̱i̱ kä ŋa̱t kä Boor kɛ ɣöö kä yɛn ɛ ci na kɔn nyieny Boor mëëdan. A ba Boor ba kɛ ciec kä yam ni gaat kɔn dec ni ɣöö ɛn Boor kä bi kɔn diaal. Duŋ mi kɛ ja̱a̱ŋ dee kɔn kɔc dee lät ni thilɛ ko̱r mi dee tɛr Boor. Cäŋ mi ku naar liak kɛ jɛ tämɛ ni mɛ tekɛ ko̱r mi ca tɛɛr inɛ nɛ i̱ ku ja̱a̱ŋ la lar kɛ ɣöö pɔl kɛ ɣöö pɛl thokdiɛn. Ëë duundiɛn gaat dee ku la duundiɛn ni bäni kä cɛ ku la ɣöö kɔn. Min ku kɔn ila lät kä na yɔc canɛ lat banɛ ben nyɔk mi däk kɔn. Kɛ ɣöö kɔn ŋäc kɔn latdɛ kä ŋäc kɔn däkdɛ piny. Duel lan mi canɛ ku kɔc, canɛ ku dit, canɛ ku dit, ci ku duɔth ni lo̱o̱l mi ciw ciw. Banɛ dut mi naan banɛ nyɔk mi yor kɔn piny ɛ kɔn kɔrɔ. I̱ yɔ̱ɔ̱ŋ gat mi jälɛ tha̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ ku ɣöö ben bɛ dut bɛ kuany bɛ ben nyɔk mi dit ɛ jɛ puɔ̱ny duel ba ben wee yɛ jɛn the founder. I̱ jɛ ram mi daan ɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ni ɛ pa̱ny kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱r bi kɔn bɛ lar in. Cam kɔn in kɔn in leth in. Ɣöö jɛn nɔmɔ ciɛ duunda ko la kɔn a jay kä duundan mi lät kɔn ni. Ëë ciɛ duunda, ciɛ duunda. Okay. Ga̱a̱ny a lɔrä. Cɛ duundɛ ben lat kɛ pɛl thuɔkdɛ cɛ jek ɣöö yɛ duundɛ. Duundɛ ɣöö ben min dee lar mi lar jɛ bä ruac cɛk jɛ ɛn ruac mɛ ciɛ ruac mi bäär. Duundɛ jɛn tuk history kä ɛn bä ruac kɛ kui̱ history kä SPLA. Kä bä ruac kɛ kui̱ history kä Anyanya two, kä bä ruac kɛ kui̱ history kä Anyanya one. Duundɛ mi tëëkɛ gaat pɛl pɛɛr i̱ duundɛ dee ciɛ kɛ Ga̱a̱ny a lɔrä. Bia lor, bia luäk. Bäkɛ lat kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä bia kɛ gɔ̱r la bok. Bia gɔ̱r la bok ni dan diɔk tɔ bä lat kɛ diaal gɔ̱r kɛ. Mi tëëkɛ kac mi wä te thi̱n ɣän ba thiec ko ɣän ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ram mi bi ɛ lar ɣɔn nɛmɛ kac bo la bee bä yɔ̱t telephone kiɛ bɛ ben kä kiɛ bä wä kɛ cä kac ɛ bɛ lar. Ko nɛy tëë la nɛy ti̱ti̱ kɛɛl kɛ kä ka̱n thi̱n ka̱n tëëk ŋot nɛy jäl nɛy kɛɛl kɛ cuk kɛ kuac kuac in. Duɔl i̱ täŋ mɔ cäŋ ɛ däkɛ i̱ täŋ ŋäc nɛy, cäŋ ɛ däkɛ Nathɛr ŋäc nɛy. Ben Kɛrbino kuay nyin bol ŋäc nɛy, ben wut la cɔl i̱ Nyuɔn Ba̱ny ŋäc nɛy. Ji̱ kɛ nɛy tin kɔn dee wec kɛ nhiam. Kɛ Nyuɔn Ba̱ny jɛ kɛ duɔl i̱ ca kurum dol. Ci wec ku thuŋ thia̱k kɛ wä bi na yi̱i̱ thi̱n. Mäni cäŋ ɛ kam nɛy ni wut la cɔl i̱ Kuɔt ɛ temɛ. Ruac Kuɔth ti wath mɔ ram kɛl mi jäl nɛy kɛɛl mi la nɛy nyuur kɛɛl cuɔl gɛ yiër mɔ ŋäc jɛ. Very well ko duɔl jɛ tëë thi̱n dɔ bɔl nyääk mɔ ram kɛl la lɔr nyääk. Kɛn kɔn nɛy ti la ti gua̱th duɔli. Mëë däk wec bi ram wä ca̱r cieth mac ri ma mi ciɛ walɛ ni mɛ. Kä i̱ täŋ. Lun nu nɛnɛ mi la cɔal i̱ eyewitness ɛ very important than ram mi liŋ ni jɛ ca wee. Ŋɔak diaal ti ci nɛy roll around. Ko tëëk mi gɔaa ciɛ kɛ ɛn puɔ̱nydä tëëk mi gɔaa kä ŋɔak diaal ti nyin ŋuan ti la history ni la tuɔɔk kɛ ta̱a̱ rɛydiɛn. La tuɔɔk kɛ ta̱a̱ thi̱n ni gaatdä dä amäni mëë ca ram mi di̱i̱t. Ko cä cieŋ kɛɛl yɛ mëë cä la yɛ kɛ ka̱th ri la cä cieŋ kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ci Nuɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ cieŋ kɛɛl kɛ Jur ŋuan. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi tuɔɔk la ta̱a̱ kɛ piece of history mi ŋa̱c thi̱n. Tin bä lat ɛlɔ̱ŋ cikɛ ci ciarɛ kɛ bi diw ɣöö dɔ̱k mɛ lat kɛ nɛnɛ ta̱a̱ rɛydiɛn mɛ dan dun ɣän ca dieth la historian mi ca duɔ̱ɔ̱r mi ca lat la jɛ ŋa̱l pick up. And then kä nɛy tëë kɔn tëë lat kɛ tɔ̱ ni kɛ Anyanya one kä diaal riwdiɛn gaat maar la ti ŋa̱c kɛ tha̱a̱ŋ kɛn ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱rä kɛn kä mi tɔt. Dhɔr amɛdan dhɔr maar kɛn gua̱a̱r jɛ la center tha̱a̱ŋ riak kɛ tiɛɛr go̱o̱l. Ko tëëk thia̱k kɛ gua̱a̱k kɔani kɛn dee dɔaar tëëk kɔn lath ga̱a̱c tuut tɔrɔ kɛ diaal kɛn bee ram ëë ka nɛn ɛ puɔr wä wi̱i̱ luɔth kɔrɔaani. Ko mëë bee mëë bi na kulɛ ka̱a̱c raar la cɛŋ ni dee wec miɔl di̱t tɛm. Mëë cɛ lɛ ben wi̱i̱ ben cɛŋ ni dhɔr gɔal gääkä la tëë duŋ thil gua̱a̱r nɛn nɛ yɛ kɔn dhɔl. Riwdiɛn diaal gat kɔn diaal ŋa̱cɛ kɛ ŋutdiɛn ni ŋa̱t nath wi̱i̱ mi thiaŋni. Diaal kuɛk nyiri kɛn diaal ŋa̱c. Garun diaal ni kua nyaŋ päl kɛ nyaŋ ɛ raan dhara. Dundun ɣän ŋa̱c kɛ kä ŋa̱c tëë kɔn la kɛn ŋa̱ lat ŋa̱c kɛ kɛn kulɛ tekɛ thil mäni mäc tëë kɔn ni nak kä piny palɛ mäni mäc tëë kɔn tëë wä kɛn ŋa̱ näk däärɔ Kɛ mäthdiɛn ɛ ma kɛ mëë ci kɛ Picali kɛnɛ käp. Mäni cɛ ŋäc cup kä Picali kä Picali cɔal ɛ dhal di̱ŋ ruac kɛn ɔ yiɛth. Mäni ni kɔn ri kɛn ɔ nin mäni kuath ɛ kɔn nin näkɛ mäni rietdiɛn kɛ rɔ. Amäni lunydiɛn jɔk ba bar lual ba ben yiath piny ba lual kulɛ ben dak mëë cakɛ mak. Ɛ jɛ lap cu kulɛ dak kɛ kɔr kɛ kɔn. Question la te kɔk kɛ kɔn kɛɛl in la lar ɣöö nɛnɛ ci kɔn päth bä kɛl thuk. Kɛ ŋa̱t di Pucal mëë ci wä lunydiɛn jɔk kɛ Pucal kɛ wä kɛ kac raar pay bä däk. And then cu wä luny jɔk kɛ car kɛ pay wä rɛw kɛ ti car waat wä guam in näk buɔth rɛy bär thil ti cam. Mëë ci cop rɛy nuɔɔrä ca ŋɔak ben jek kɛn. Ci wä ca ba lual ca wä yiɛth kɛn. Ikɛ ti thin. Män mi ca kɛ mak jɛ laap kɛ kɔr mak jɛ laap wä kɛ pay dhieec mëë ci pay dhieec cop cu wecdiɛn ciɛn dak cu lɔw dak kɛnɛ ji̱ käny cu lɔw kac raar kɛnɛ tha̱a̱ŋ ji̱ käny ni ŋuan. Puɔl rot kɛ ga̱a̱c tut kɛ kɔr yɔm tut kɔr yɔm tut waŋ. Kɛ gat kɔn ni ŋuan cu kɛ kac raar. Then cu wut la cual i̱ cuɔl ca go̱o̱rä kɛnɛ yic dieu. Kɛ nyaŋ run diaal cu duɔth kä thaar wec kä ŋa̱t kä bar lual bikɛ lɔ kac raar bikɛ wä diŋ kaar. Puɔl kɛ diec di kɛ liw kä kɔn gat pi bo̱o̱r cuɛ diec di cuɛ yɔc kɛ liw cuɛ naŋ pi bo̱o̱r. A jɛn dee wec piny ɛn ɛmɔ mɔ bi diec gal luaak wä rɔ wä da̱a̱k ɔ. Mɔ bi diec nyaŋ run diaal wä kac raar go̱l ɔ bi kɔat duɔth ɔ wä tekɛ diec di go̱l ɔ bi cuɔl ca go̱o̱r tekɛ diec di go̱l ɔ bi wut ila cual i̱ diɔp tekɛ diec di go̱l ɔ. A jɛn däk naath piny ɛn ɛmɔ mɔ ni mëë cɛ wä tuɔth. I̱ wä cuɔp mɔ ni cuɔl ca ram mi dee diec di. A lo̱c cuɛ wä loc ni dho̱ri la wä kuk a li̱n gaat dhɔaarun kä nyany wan. That one, something mi go̱o̱r lat kä kɔn contemporary people ti di ŋot kɛ mi ti kɔn ti kä canɛ gɔ̱a̱r kä ruac kɔn. Ciɛ kɛn gɔɔy ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn tä kɔn kɛ mi la cɔal i̱, tä kɔn kɛ online mi ruac na thi̱n ti liɛŋ ɛ gua̱nh diaal i̱ nyin ŋuan. Lot ɣöö ti̱ti̱ dee kɔn riɛkdan dee kɔn thuk thi̱n. Ɛn ni ɣöö ci kɔn bi luɔ̱ŋ mi thuk kɔn kɛ kui̱ kɔn ɛnɛ la ram a ce̱tkɛ wut ëë laarɛ ɣöö nɛnɛ wa tëëkɛ yɔ̱ŋ mi ci yɔ̱ŋ. Cu kulɛ kɛ raar kɛ wä där. Cɔɔl na ji̱ guec mɛ yɛn bia raar tëëkɛ mi ci tuɔɔk. Mi a ci jari. Mi a ci tuɔɔk yeri cu nɛy diaal cu yuɔk puɔt kɛ wä där wä kui̱ kɛ mɔ ci tuɔɔk either ci ben ni ci tɛ̈r kɛ ŋu. Mëë ci na ku cop ni thar wec ca ku ɛ duɔ̱ɔ̱r kä ŋum put kɛ naath. Cɛ wä ni cɔal yɛ lar yɛ lɛt kɔ tëë mëë ci tuɔɔk, min ci tuɔɔk, mëë ci jar yeri, mëë ci mar yeri mi ciɛ rɛ car. I̱ kä ŋɔk kä kiɛ luth. Kual ni kä ina moc kɛ riɛk ci na yuɔk puɔt. Nɔnɔ. Kɔn mi cäŋ lat kɛ duɔ̱ɔ̱r, cäŋ ca duɔ̱ɔ̱r mi ca lat pan. Ɛ ca lat ɛ ca luɔt ɛ ca jek run ba bi nyɔk mi luɔc ɛ thi̱n ɛ la subject. Mi ba bi nyɔk mi lat kɛ jɛ. Ci lɛ duɔ̱ɔ̱r bi lɛ go̱o̱r again. Kä jɛn cɛ reality. Ka car tha̱a̱ŋ guɔth cɛ naath ɛ naŋɛ. Ka car cɛ naath lo̱ŋ kɛ ɣöö bɛ na naŋ gua̱a̱m dɔ̱diɛn mi wäni. Gɔaa ni ɣöö jɛn panykun. Yarä kä kɛl i̱ thurɔ jɔɔdiɛn. Cä bi gɔ̱r kɛ warɛga bä kulɛ gɔ̱r ba te kɔn lath kä kathini. Mi ɣöö thil ram mi luäk kɛ gɔ̱r yɛn. Ko cieŋɛ dan ɛ tuɔɔk tɔ̱tɔ̱ ciek ɛn history mi kual mɛn mac ɛ gat kɔn tɛmɛ i̱ duundiɛn. I̱ kumɛ diɛn, i̱ kumɛ ja̱a̱n, dee ku la kumɛ ja̱a̱n mi bäni. Kä nɛ kukɛ kumɛ ni bä jek jɛ cɛ ku la däk dan piny ni kä ŋa̱t kä i̱ tɛŋ. Mëë ci Ga̱a̱c Tut kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl ci ku la ka̱c raar kɛ kuany lat jɔr kɛ Cuɔl Dɛɛŋ ni gat kɔn ma jɔr ɣöp nuɔr i̱ ka̱c raar. Kɔn ni ti kɔn ni ci duɔth ci ri̱w da yɛ rɔɔd nyɔk ka̱c raar in ni ben kä Addis Ababa. And then ŋä tha̱a̱ŋ gat ni kɔn ti ci duɔth ci ri̱w lɔ duɔth rɛy ja̱a̱n ni la ni ti tɔt. Amäni mi ku ta̱a̱ ku la bäk ɛmɔ. Bakɛ bi ŋi̱i̱c kä bo̱ŋ kɛ bi tha̱a̱ŋ kɛn tɔt bikɛ rɔ ri̱t bi tha̱a̱ŋ kɛn bikɛ duɔth rɛc jɛ. Ɛ lat mi di̱t ɛ kɛ kua gaat tëë kɔn ɛ ku la bä kua kɛ lɛ thiath ɛ ɣöö kumɛ nɛ mɛ ciɛ kumɛ ja̱a̱n ɛ cuarɛ wee kumɛ ja̱a̱n ɛ kumɛ dan. So that was the problem mi la tuɔɔk kä kɔn. In kualɛ lar ɣöö nɛnɛ la kɔn kuän, la kɔn a kuän da̱a̱ la kɔn a thaal la ba tɔk kä yɔc ca ku tɔk. Kä ca diɔ̱ŋ ca guic ku la thi̱n. Ba kuɔ gaat ɛ bia mi̱eth. And then yɔm ku yɛn wä kui̱r yɛn. I̱ jɔm yɛn ɛ. Bi gar kɛɛl wä gaat ɛ kuän mɛ ciɛ kuän da̱a̱n ɛ kuän ja̱a̱ni. Kɛn yɛn mi ciɛ nɔmɔ nɛn min moc kɔn kɛ mec kɛlɛ. Thilɛ wec mi te kɔn nyin ka bäny piny kɛ nyin ja̱a̱n ti la nyin kɔn. History ni mɛ mi cɔal history Junub mɛ. Cäŋ in da̱a̱n ba gɔ̱r ciɛ kɛ ɣöö ca ku thoŋ gɔ̱r already. Tukdɛ kiɛ amäni guut kɛ kɔn ɛ ti kɔn ɛ ti jiäk ɛ ti ci kɔn rɔ ŋäth ɛ history dan. Ko ko̱r ku dhɔran däk ɛ cɛ dhɔran moc kɛ history. Wherever there is a gök, gua̱a̱th mi tekɛ gök, te history te thi̱n. Ta̱a̱ Ŋundɛŋ thi̱n mëëdan cɛ dhɔran moc kɛ history mi very wonderful. La ko̱r kɔn la kɔn ka mat jɔɔdiɛn ti. Luɔt ɣöö te kɔn kɛ history. Mi wanɛ wä ruac kun ɛn war of colonization ni ŋa mi tɛɛt Nuɔri. 30 years kiɛ 27 years, ti te kɔn ko̱r kɛ rɔl. Te kɔn kɛ buɔk ni diaal, te ca gɔ̱r. Thilɛ ram mi gɔ̱r gɔ̱r, mi go̱r gɔ̱r kä kɔn, ca kɛ gɔ̱r kɛn diaal. Culture an nɛ mänɛ everything. Ŋɛ jɛ nɔ. Duundɛ te kɔn kɛ diɔ̱k ti kɛn kɛ la ti ci bi gɔaa, tin kuk kɔn lɔ ŋot kɛ mi te kɔn kɛ riɛk kɛ kɛ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kuël go̱o̱r kɛ kɔn generation mɛ dee kɔn lät jɔɔdiɛn. Te kɛ kuan ɛ wee mi dhi̱i̱t kɔn kɛ. Banɛ kuän thal, banɛ kut tɔ̱, banɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ go̱o̱r kiɛ banɛ guɔ̱r, banɛ bɛl kɛ ɣɔl, banɛ ŋut ɛ lɛl, banɛ pik ɛ nööŋ, yɔc ɛ ku thok ɛ thal, banɛ tet kɔn guath ba wee ciɛ duunda. I̱ duŋ ja̱a̱ni. Mi ciɛ kɛ nɔmɔ cäŋ banɛ päl. Ba ɛn gɔɔy dhɔran, bi dhɔran gɔaa ni cäŋ mɔ. Ko ti ti cikɛ tuɔɔk kɛ ti kä gua̱n ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn gat nɛɛni naath. A kɔn a lät bi wee nɔmɔ ciɛ duundan. Kuɛ ji̱ gua̱a̱ banɛ duundan jek thi̱n jɛn ɛ kul te ka̱a̱ŋ ɛ lar yɛ mɛ ci nyuɔn ba̱ny ɛ lar ɛ wee nɛnɛ. Ɣän cä mäc ti cä bi nyɔk wä ba̱ny kɛ piny. Kɛ wä mëëdan ca kɔn gaŋ raar dee wec mi la cɔl i̱ pi lual kiɛ cɔl i̱ wut diɛɛr. Ɛ ga̱a̱c tuut i̱ tekɛ mäc nuɔ̱ɔ̱r i̱ wä ben. Kä thilɛ mäc nuɔ̱ɔ̱r i̱ ben ben ɛmän mëë ci nɛy wä rɛy kɛ tet kɔ. Ɣän cä mi ciɛ mëëdan cä bi nyɔk ɣän ɛ jɛn duɔth kä Gäräŋ. Wä thilɛ mäc kɔ̱kiɛn wä kɔn kɛ luɔc jɔk bä kɔn wä bi kɔn kɛ go̱r mäc mi ca mäc jek thilɛ gua̱a̱r loc na thi̱n. That is one of the point. Ɛ key kä kɔn mi dee kɔn kick, mi dee kɔn moc kɛ power. Rɛw di ɣöö yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kuec kɛ history ni. Cuarɛ rɔ kuɔk kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ lat yɛn kɛ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi kui̱c yɛ bi lat ni ji̱n ba i̱ defeated. Ram mi ŋäcɛ. Ko täämɛ cik ni kɔn mi bit kɔn ɛ täämɛ bit kɔn ɛ ci kɔn ruac thi̱n ɛ jɛn wun ɛnɛ nɛy tëë kɔn tëë ŋa̱c kɛ history. Ciɛ mi ku gat kɔn te thi̱n ɛ ciɛ gat tëë la jam muth tëë kual ɛ ŋa̱c tëë te nɛy kɛɛl tëë käc nɛy raar kɛɛl kä dee wec tëë dee da̱k kɛɛl kɔn kɛ. Ŋot tha̱a̱ŋ gat tëëkɛ. Kɛn tämɛ thilɛ ram mi ruac. Okay. Ko kɛn te under government. Min lat kɛ government nhɔk kɛnɛ. Kɔn nɛy ti raar ca kɔn engage ko̱ri. Kɛnɛ thiath ni ti thilɛ gua̱a̱ ba kɔn naŋ thi̱n. Instead kä ɣöö ji̱n puɔ̱nydu dee ciöt ni tämɛ dee wut mi la cɔl i̱ Thori Ciom dee cɔl. Mëë ɣän young man ɛn ɣöö go̱o̱ri jɛ nɛnɛ Thori Ciom mëëdan wa gɔ̱rä kä Itɛŋ. Okay. A wa ji̱n i̱ ji̱n a Anyanya two. All right, go̱o̱ri tɔrɔ bakɛ ŋa̱c. Ɛŋu mëë ci tuɔɔk mëëdan kä Anyanya two mëë te yɛn thi̱n kä Gambɛl, I mean kä Bilpam kiɛ kä Itɛŋ. Kä ŋuuni tëë yɛn ka tɛɛr kä ŋa̱a̱ni tëë la leader kä yɛn pel yɛn i̱ dit. Tɔrɔ dee thok a lat dee wut mi la cɔal Ŋuany Macar kä lat di. Okay, dee wut mi cɔal Tabliɛ kä lat di. Mi wi̱i̱ ruac kɛ kui̱ Anyanya two bi ruac kɛ wut mi la cɔal Madiŋ Kuoth. Bɛ ji̱ lat ti kɔn in tëë ci tuɔɔk mëëdan tɔ ŋäcɛ tɔ. Ɣöö ram mi di̱i̱t ca cärɛ kɛ ta̱a̱ baaŋ mi cäŋ dun ɣöö thilɛ history ti ŋuan ti ŋäcɛ. Bɛ main thing bɛ kɛ ŋa̱c ram mɔ mɔ ci thiecä. A jɛn la lat kɛ history, history ci a jiäk baŋ ci ben thim piny duelu. History jiäk yɛ through inquiry. Ɛ wee bi raan bi thiec inɛmɛ ɛŋu mɛ lotdɛ. Bɛ kulɛ lat den then bi summarize. Bendɛ kä jiɛn history ci wä kɛn diaal bikɛ a thuɔ̱k mi la thuɔ̱k bi kat. Bi rɔ mat kɛ duɔ̱ɔ̱r bikɛ gɔ̱r kɛn diaal. Kumɛ nɛmɛ mɛ mac kɛ history dɛ nɛmɛ ɛ gat jaani. Mac kɛn ɛ ti kɔn jɔk. Thilɛ gua̱c can wä thin. Kɛn ɛ dee tɛr kɛ ko̱ri ti diaal ti ka̱a̱ŋ ɛ buɔ̱ɔ̱t ɛmɛ mi ciɛ wal. Ka̱a̱ŋ ɛ kɔn kɛɛl kä USA kɛnɛ kä Australia kɛnɛ kä Scandinavian country kɛnɛ kä Khartoum kɛnɛ lueeni ni rɛy dhori kɔn. Kä ci kɔn kɛ go̱r ɣöö banɛ kɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱a̱ni bi ben tɛt ni duŋdu mi la cɔal i̱ tɛt jaakdu kä rɔadu tëëkɛ mi ŋäci. I̱ ɣän bä cä gɔ̱a̱r i̱ thori ca jek kɛ ɣöö ci gɔ̱a̱r min nhiamdiɛn. Mi jek kɛ ɣöö ci gɔ̱a̱r di kuɛn history ni Jalap ni kɛn history ni Liŋli̱th. History ni kɔn cikɛ bi jek kɛ ɣöö ji̱n ci gɔ̱a̱r. Bikɛ jek kɛ ɣöö ci gɔ̱a̱r kɛ ɣöö mi wi̱i̱ kɛ kuɛn kɛ bɔk ni jɛn bi mi jek bi kulɛ wä jek thi̱n. Mi la cuali saying mi laari kɛ thok du jɛn la very important ko ɛn nyanyɛ wan kɛ 60. Ɛ jɛn idan i̱ kac kɛ na raar kä jɛn tuk, ɛ jɛn tuk cuɔpdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cɛ mɛcɛ kɔn lar cua kulɛ thiec. Wut kɛl, wut kɛl wä nɛnɛ mi cup na mi can kuan tuk tuɔk kɛ thith ko cɛ lar wä nɛnɛ. Kɔn ci kɔn na dee blame mi nɛnɛ tekɛ kuäär ri go̱o̱r kɔn kɛ. Ko gaat tëë kɔn tëë wä kä Anyanya wan kɛ diaal thuk kɛ la kɛ fourth grade tha̱a̱ŋ kɛn ni ci gɔ̱a̱r lɔ̱ŋ class bädäk. And then nɛy ti kɛl kä kɛ kɛn ni ci thuɔ̱k kä 12, especially for road wi̱i̱ luɔth kärɔa. Ga̱a̱c tun tɔ̱ class bäŋuan. And then ya rɛwdɛ ŋut diɛ cɛ thuɔ̱k kä 12 grade, kä 11 grade pa̱ny. For road kärɔa dɛ jɛn ci thuɔ̱k. Okay, plus DK ɛ ci yu ben jiɛn yuac ben naŋ duel gɔ̱rä. That is it. Thilɛ wä rat diɛn. Lot dee ben kä 70. Cu mëë ca 70 cop kɛn gaat tëë kɔn dee ku la gɔaa tekɛ kä duel gɔ̱rä la ɣöö ŋot kɛ tekɛ kä 10, tekɛ kä 11. Mëë ci 70 ci cop kä 72 cu 12 grade cu wä te thi̱n, cu jɔk ŋuaacni cu wä te thi̱n, cu nath jɔk puɔcni cu wä te thi̱n, cu nath gɛt jäli cu wä te thi̱n, cu gaat kɔn cuan tekɛ gɔ̱rä tɔt. Ti ci rɔ jiɛc kɛ wanɛ mɔ ɣän lat ni nɛy ti ŋa̱c ɛ ci ɣöö nɛy ti kɔn cä kɛ näk lɛk, but mi kuec jɛ ca dee lar kɛ mi gɔ̱r kä Sudan. Mëë dan kuec ji̱ nɛy ti lat ni ji̱ dɔaar kɛ ci nɛy wäl dɔɔr lɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th mi bäär. Amäni mëë ci na wä rɛc. Yɛ jɛ nɔ. And then kun a käc raarɛ kɛn kɔn group da kɔn gaat tëë kɔn ɛ kulɛ kuɛɛ. Ruɔ̱n ɛ dan ɛ käny na raar jɛ ruɔ̱n ɛ nyuur kɛ ri̱wda. Ci tha̱a̱n ɛ nyuur yɛ tha̱a̱n ɛ nyuur walɛ mi käny na raar. 82 kɛ 83. Cɛ thuɔ̱k. Cäŋ ni lat kä raar lɛ lät ci na yɛ ben dɔɔr. Ŋot thilɛ mi dee kɔn ɛ luäŋ kɛ leadership. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn experience. Te kɔn experience gɔ̱rä, thilɛ kɔn experience lätni. Walɛ ci kɔn dee kuɔk kɔn bi kɔn kuar rɔl gat dee a kuar kɛ jɛ ɣöö gat kɔn kula gat dit. Bika kuar banɛ kɛ kueth kɛn kɛ ɣaali. Dee ka ɣaali di duŋ mi ciɛ kɛn ŋa̱ni dee kɔn kulɛ li̱t kä ŋa̱ni dee kuar kɔn kä ŋa̱ni dee kɔn nyuɔth duɔ̱ɔ̱p tɔ. Ɣaal kɔn ti la kɔn ɣaal ɣaal ti. Ti ca da dee ruac ram mi bä dee wec. Ruac kɛ na kokɛn ɛn ruac kɛ na ɣöö thilɛ ɣöö na. Ca kɔn cu lip waŋ kuɛk kɛ kɛn ɣöö thilɛ mi kɛn ɛ dui̱r ca kɔn li̱t kɛ ko̱r kɛ ruac kɛ ŋuk everything. And then ɛn walɛ mi bɛ kulɛ tekɛ nɛy ti bi kulɛ cop stage bi ta leadership gɔ̱rä. Bika kɛn yɛn nɛy ti kual cɔl ŋuɛ̈ni ti lɛ kɔ gɔ̱r kiɛ gaat kɔ. Kä kɛn yɛn bi kula gɔ̱r thuɔ̱k ti dɔm rɛydun tekɛ president ni kiɛ kɛ minister ti gɔw ti ci bi lo̱ kual iyow. Ti bi ram tekɛ yio̱o̱k kɛ kärɔadɛ. Dee jɛ guic ɣöö nɛnɛ ɣän i̱ thilɛ mi canɛ ni dui̱r. Gua̱a̱ kuäärä ŋot kɛn kɔn ben cɛ wä kuäärä ben kuäärä mi la dhiecɛ. A yɛn ti̱i̱ni piny la jɛ wa lui̱i̱ ni thɔŋ mi ba ji̱ kam ba kam mi ɣöö ji̱n i̱ bi na ruac. Lot ɣöö cuan go̱o̱r kuäär kɛ nhiam, kuan go̱o̱r ɣöö kɔn cuɔm rɔ ko ban rɔ mat, kuan go̱o̱r riɛk mɛ te kɔn nɔr mɛ kɔn ra dääk jɛ jo nɛn ɣöö kiɛn. This is the problem. In dan ci bi gɔaa kɛ kɔn. Kä cɛ kɔn bi naŋ nhiam. Rɛwdɛ yɔ canɛ mat kärɔ. Bi kɔn rɔ cu moc kɛ nyir bi kɔn ji̱ tɛɛr kam ni kɔn kärɔ. Banɛ rɔ guɛrɛ. Ram in dan in bum ni jɛn in guɛc kɛ bum ala ɣöö tiam na kɛ ŋäc ŋɔaani. Ba yo gɛy. And then bi rɔɔd wä mat gua̱a̱th mi ba ji̱ wä liŋ thi̱n. Kiɛ banɛ dhor cu däk kɔn ɛnɛ ba ji̱ wä liŋ dhɔr ciɛ muɔɔr wä wi̱i̱ ruacni gaat muɔɔr. Tɔrɔ kɛn kɔn ɛn tin lat tin den lat jiök jiök ni kiɛn. In short, dodo cäŋ wal ɛn mɛ cäŋ wal ba kɛl. Kä pay dhiec mɛ la lat kɛ mɛ la celebrate kɛ jɛ cäŋ dan ɛ yuat kɛ mac kä Junub. Lot nɛy te yuat kɛ mac dɛ kɛ gaat nath kɛ gaat nuɔrä kɛ gaat jaani. Jamus 105, 104, Tiger, Tumsa kɛ liw ɛ nuɔr ba ɛ nɔmɔ kulu. Commander ka amäni lath keri, amäni duany mac ni kɛ. Amäni ni ri ci li̱w thi̱n. And then cɛ ben kä gɔl. Mëë bi kɔn ben moc ria̱r ria̱r. Cɛ ben ɛ kac nath raar ɛ kulɛ kac kɛ mëë kulɛ tekɛ nyany ɛ tuuk ko cɛ cat riw da̱a̱k rɛw. Ci ja̱a̱ŋ ɛ ben guic wun ɛnɛ kɔn dɔ̱ŋ ci kɔn ji̱ kumɛ kɛ dee te ci kɔn ji̱ kumɛ, kumɛ nɛmɛ, kumɛ SPLA mɛ. Mi ciɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thɛɛr ram mi dee ko̱r ɛ tɛɛr kä thɛɛr ram mi dee mac dee yɔt. Ci na liak ni rɔ ɛ thuɔ̱k. Amäni mɔ jɛ cop ɛ gua̱th tɔ̱tɔ̱ cupɛ kɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ jɛ mi pa yɛn liŋ thok kä ra̱a̱ŋ bä kɛ kɔr yɔm. Kɔr yɔm kɛ ni kɔr yɔm jɛ ben lɛ yɛn a liŋ idiɛn. Kɔr yɔm jɛ la kɛ ti kɛ tay kɛ ti bɛ diɛn. Mëë kuul ben kä waw kɛ jɛ. Cuɛ kɔn cu ben jek kɔn cu da̱a̱k cuɛ kɔn mi jek a lo̱c ci duɔth ni tha̱a̱ŋ nath rɛy kumä kä ci kɔn luäk liɔ̱ɔ̱k la tha̱a̱ŋ nath yua ka̱a̱c raar. Yɔt ti rɛy diɛn ja̱a̱ŋ ca ilɛ ŋäth ko at any time dɔ̱ŋ di ka̱a̱c raar. Guɛc jɛ ɛn wä nɛnɛ mi tëëkɛ ciekdu mi la däk mi la ka̱a̱c raar ni ciaŋ. Jɛn cäŋ kuek dieth kɛ gaat ti ŋuan. Kiɛ gaat di buɔ̱m buɔ̱m di wul ŋäth ti bi ka gaat di buɔ̱m buɔ̱m. Ti ba ilɛ kä duɔ̱ɔ̱r ko jɛ la däkɛ bɛ jiɛɛn bɛ lɛ wä jal dɔ̱ŋ ba lɛ wä dieth gat wä dieth bɛ wä luny jɔk kɛ gat dit mɔ ni ɛn gatdu. Cɛ dhɔru thiäŋ kuay wäŋ ni diaal ti jak jiɛk. Ti car bi bɛ liŋ ko gaat ti dieth kɛ wuni ti gööl. Gɔaa ni gaat ti dieth kɛ wut kä män ti gööl la raar liɛŋ kɛ gaat ti dieth kɛ wuni gööl kä ciek kɛl. Cä ta̱a̱diɛn kɛ ta̱a̱ inda la tekɛ gaat kuac kɛnɛ gaat lɔny. Ci kɛ raar liŋ. Kɔn dee rɔ kulɛ liŋ di. Min dee liŋ rɔ kɛ ca ni wä nyuur kɔn gua̱a̱th kɛl bi kɔn cu däk piny. Kɛ gak banɛ rɔ cu nyir. Iyɔ bɛ ku lɔ ben ɛn ɛ ley in di̱t inan. Yɛ lar history ba bɛ yu ŋuɔk ba yu thuɔk kɛ jɛ in that history ni mɛ. Tɛn di TV ni tëëkɛ ley da̱ŋ diɔ̱k ti buɔ̱m ti a dɔɔr. Ley tɔ̱ ley kɛl a lony thi̱n, ley kɛl a kuac. Ley dɔ̱ŋ a yak. Yak puɔ̱nydɛ jɛn dak wuɔɔrɛ. Ciɛ very fast along then ley ti then lony kɛn kuac. La kuany ni duɔth gan tin kɔn in tin ci näk. Yɔ wä luny wä kak ko luny la kɛn jäl kɛ la bädäk kɛ, I mean, bädäk kɛ bäkɛl kɛ ŋuan. Yɔ wä luny wä kak mi cikɛ rɔ nak ley ɛ soon ci kɛn nak bi yak kɛl ben bi riŋ and then bɛ ben jek ɔ cin de gat rɛdɛ cikɛ rɔ nak ley. And then bɛ yɔ wak cɔl ciɛ mani kä yak ya ŋuan ni kɛn then ley tin cɔl ley da̱ŋ rɛw ti tin ca lar kuac kɛn luny. Ben diɛn kɛn yak yɔ. Ley in di̱i̱t nan in ca ma gaat in min but kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ cikɛ cuuc jɛ kukɛ lɛ wä lɔ̱ŋ kɛ kɛ wä nɛnɛ. Bi kɛn kulɛ cam bi yak ben bɛ bä ŋuɔk ni gaat in ko̱r. Bɛ gaat in yuɔt, bɛ gaat in yuɔt kɛ wä kɛn ŋuan kɛ. Ma ca gaat in ca lony ca kɛ juɔc kɛ ca kuac ca mac. Mi kɛn ley de ŋa̱n na wi̱c jiath ba kuac ba mac kɛ ley de mi na. Bɛ ŋuɔk ni kɛ buɔth mi thaar in näkɛ. Lony ba mac. And then yɔ cɛ lɛ kɛc bä kɛ lɛ cam bä kɛ lɛ näk kä ŋuɔt bä kua wä mac kɛ jɛ. Amama bä jiɛn. So lat ca nɔ jɛn ta̱a̱ tɛ kɔn kɛ kɔn ta̱a̱ cär kɔn kɛ lony ŋɛn kuac. Kɔn ley ri buɔm buɔm. La kɔn a tuk kɛ yɔ wä bä nin ci nyan dɛɛŋ. Bi kɛn ben jek a lo̱ ba kulɛ ben mac kä kɔn. Kä näk kɔn kä lät kɔn kɛn dunia ni wä mac. Ba wä ye dunda ye dunda. Jɛn mɔ. Ɛn nɔmɔ jɛn dee lar yɛ kɛ kui̱ pay ɛmɛ. Ko̱rɛ ko̱ran ko̱rɛ mɛ tuɔk ilɛ kɔn nuɔri. Ca tɛr kä Nathɛr, ca tɛr kä Akobo, ca tɛr kä Waat, ca tɛr kä Ayot, ca tɛr kä Pangak, ca tɛr Bor, ca tɛr kä Bentiu, ca tɛr kä Pibor. Gua̱th tëë kɔn tëë ti nuɔri diaal thi̱n. Ko lath keri nuɔri ŋuan kɛ kä ŋuan tɔ̱tɔ̱. Ka nyany wan män mi ci wari. Lut wun mi la kɔn duɔr lɛt kä bi kɔn bi thop. Bi kɔn duɔr lɛt ba bi mac yak. Banɛ lɔ duɔth but kɔn kɛ wuɔr kɛ ley. Yɔ cɛ kuath thiaŋ ca nɛ näk. Bi yak ben yak mi thil mi lät kä mi cɛ la̱t thi̱n bɛ ben mac kä jɛ bɛ mac tɛtɛ dan in kuɔt in di̱i̱t in carɛ näk kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Banɛ kulɛ wä guic ni jɔk mi kualɛ lɔ cam kɛn. If wa wä tekɛ pursa today. Bä yɛ la̱t ca̱a̱dɛ kɛɛl ëë ci duɔth kä ca̱a̱dɛ tëë kɔn kä nɛy da̱ŋ bädäk kɛ nɛy da̱ŋ bäŋuan. Tëë ci ruac kɛ lɛɛŋ kiɛ kɛ käŋ. Ka̱a̱ŋ ëë kuɛ̈th kɛ kɔn. Ɛn ɣöö bä ruac thi̱n ɛn walɛ kɛ bä ruac thi̱n ɛn ɣöö ji̱n ɛmɛ go̱o̱ri jɛ. Ɛn ɣöö bi kuän lɔ cam ji̱n kä ci Nuɔ̱ɔ̱r ba̱a̱c te thi̱n ni kä ni ci Nuɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ɣöö bɛ mi̱th. Kuɛth Nuɔ̱ɔ̱r ilɛl. And then bi Nuɔ̱ɔ̱r bɛ kɛc bɛ yi ba̱ny kuät yɔ wi̱c ɛ wä thuk ɛ cie cam. Bi nyɔk mi wi̱i̱ luny kä ji̱. Bia lat dee dan ni cia dak bia bi nyɔk mi lät yɛn. Ka̱a̱k wä bä ruac thi̱n. Ɛ jɛn ɛn ni jɛn gua̱n dee ruac thi̱n kɛ wä ŋa̱c ɛ jɛ wä nɛnɛ. Kum nɛmɛ nikɛ tukdɛ nikɛ Ŋundɛŋ. Mäni ko̱ran kɛ jɛ lapni kä Nyany Wan, Nyany Wan in kac raar, kac ni kɔn raar kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ni a Nyany Wan cɔalɛ Nueer Anyanya dɔ̱ŋ kui̱ yɛn. Upper Nile Anyanya cɔalɛ Nueer Anyanya. Wä ŋuan ni kɔn thi̱n ni kɔn la commander kɛ tɔ̱. Then jɛ bi ni Nyany Two kac ni kɔn raar ɛ kuac lat jɔɔr kɛn ni dil di kɛɛliw. Mɛ mëë ca guɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu mi canɛ kulɛ dak? Ɛ thilɛ yɔt macdɛ kɔn. Bor. Karbino mɛ commander jɛn. Commander mi ruac ni nɛy ti Nuäär. And then nyuɔn ba̱ny Nuɔ̱ɔ̱ran. Riɛk ma cuc Nuɔ̱ɔ̱ran. Ko nyuɔn Nuɔ̱ɔ̱ran kɛn guath tɔ kɛn dial kɛn guath kɔn ɛ tar ko mi kä ko kac raar ci yak can ci mac lɔ yɔt kɛ Nasir. Kɛ däk da piny pay bärɔw. Kɛ dial tɔ kɛ history mi nɔ kɔn. Gɛrɛn kɔc lok thia̱cdɛ kɔn. Bɛɛr nhiam kɔc kɔn kä Nasir. Kɔn ɛ da̱k ruac group kɛ Bol Bol group kɔn ɛ Gatwec Puɔc. La bɛ rɛ kök kɛ guak ti ŋun ba naŋ ni kä ma. Ama rɔl inyur wä thin away. Riek yɛ wee kɔt ni bɛ wä ka dik yɛ. Kä thia jak ɛ jɔ muɔ̱ɔ̱n jɔ mun dit jɛ dan ɛ met te dup. Ɛ wec luɔk kɛ ŋɔak diaal. Min canɛ kulɛ dak ni ŋu. Mi carɛ dak nyieny kɔn kɛ kärɔ. Cɛ bi nɛn nɛ canɛ history canɛ ba̱ny piny. Ɛ jɛn kual jek ɛmɔ, ɛ jɛn kual jek ni kuŋ wä ɛ one of the part mi den rɔ liak kɛ jɛ. Ɛn bä ruac kɛ history. Jek ɛ ji̱ kɛ tukɛ tuɔk kɛ Nyany Wan, tukɛ tuɔk kɛ SPLA. And then kɛ commander te kɔn de kap kɛ SPLA. Kɛn before kɛn kɔn dhiay yɛ pɛt. Yɛ kan kɔn tuɔk raar buny, kan kɔn duac may buny. Jɛn mɛ ne bia tekɛ mal jɛn ruac tɔt mɔ kɛ kui̱ kɛ ŋa̱th nɔrɔ ŋa̱th mi nan ca lat duɔr mi ciɛ lat cäŋ pii lam rɔ dua ŋäth i̱ wä lät i̱ ji̱n. Cua lar i̱ lät i̱ rat i̱diɛn. Lät i̱ ji̱n kual piny cik mi ji̱ thi̱n. Ɛn bia tekɛ mal ɛn dämandun Bor Rɛy Bol. Jɛn gua̱n dee thok kɛ pay mɛ kɛ cäŋ mɛ cäŋ wäl bä kälɛ mɛ kɛ pay dhiec kä duet. Kä ruɔ̱n ba dhɔrɛ wut wäl bäŋuan. Kui̱ kɛ bi yɛn ŋa̱c ɣöö mɛy ma yo̱o̱ ca tɛɛr mɛ tɛɛr kɛ lätdɛ kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣöö mi kuɛn ni nɛy tëë kɔn tëë te Bor lath keri tëë te Bor kuɛn ni pa̱nykiɛn tɛn tɛn ni. Wut diaal dhol kɔn special kɔn dhol Nasir kɛn dhol Akobo. Majority tëë kɔn tëë te Bor kɛ gaat kɔn. Okay. Kɛ kɛn ɛ dee tɛr kɛ ko̱r. Tëë kua Karbino Nuɔ̱ɔ̱ra. Mëë ya moc kɛ buɔt. Karbino lɔ ben kɛ jɔak. Ci ker taŋ kɛ na ku thuk no̱o̱ŋ lath ker diaal. Ci kɛ no̱o̱ŋ kɛ lath kɛ bil pa. Karbino lɔ ben kɛ pay bädäk. Kiɛ thɔk pay bärɔw. Jɛ kɛ nɛy ci nɛy ku thum cop kä itɛm. Okay. Nyuɔn ba̱ny bek pay bädäk bä. Guur kɔ kɔn ben Karbino kä jɛ. Cu nyuɔn cu lɔ bä. Jɛ kɛ cɛŋ diaal yik rum jɛ already kä itɛm. Ci ga̱c tuk thuk thuk kɛnɛ Gäräŋ. Ɛ jɛ ni. Ɛn bɛ ti thin bɛ tek mal. Bye. Diaal yi wä yɛ already kä internet. Gai tum thuk thuk kɛnɛ garap. Ɛ yɛ.